1952 Romania Catholic ho in khat ahin thilha khat nasatah in alangin ahi. Hiche in a chun nun ni hi mun khat a ache go lhonin ahi. Hiche lampi a chun ave lhonin ahile cross dimset akitah in, achaina chun kot khat umin, kot na chun Pathen thilbol theina hichan in akichai tai akiti. Chuin nun khat nu chun, insunga kei galut nge, nang polanga nangah inlang, itiham khat na kahung doh hi ale, nabol ding chu nakibol ding ahi, tin availhah tai. Hichun nun nu jong chu insunga alut tan ahi. Hiti chun alut jouvin chomkhat angah in ahile, phat chomkhat jouvin nun nu chu thikai henun in kot phunga ahung dahdoh tan ahi. Chuin chabi chu khat nu chu apen, nabol ding chu nahet chu na, tin aseiyin. Chupet tah chun thilha khat in numeinu chu ahin nungkai in ahi. Chupet tah chun nun nu jong akicha in apeng tan ahi. Chujou chun taona akiman in Pathen koma ngaidam akithum in, tichun khao akichoi in ama jong in mai langa chun aga kikhai lih tai. Ibola kikhai lih ham itile hiche in a cheng thilha nu chun mihem asona dinga mihem long khat angaichat ahi. Ajingin Fenris kiti gollhang chapang khat hungin ahi. Ama chun hilai a cheng nun teni na chu ana hin thahpi jeh in hung lhungin ahile, kot mai a chun nun kikhai lih nu chu amu tan ahi. Ajingin Vatican City akiso kit tan ahi. Hichea chun Father Burke kiti khat aumin, ama chu alen lang ho kihouna dungjuia chu Romania thi teni, nun teni chungchang khol dinga chu alhendoh u ahi. Father Burke kilhonpi ding chun Sister Irene kiti nu chu alhengdoh tauvin ahi. Ama chu ordain kibol nailou ahi. Hiti chun amani jong Romania chun ahung lhon tan ahi. Ahung lhun lhun lhonin Fenris kitipa an thah a pangpa chu koma chun agalut lhonin ama jong chu hung jao dingin atem lhon tan ahi. Fenris in aseiyin, hiche in gimnei a chun koima kache ji tapouve, agimnei val behseh jeh in. Chule kei jong hin kache kha tapoi, hung jong kahung nompoi, kakicha e, atin ahi. Hinlah Father Burke in achuti tep phat chun ama jong akigel gel in nana in ahung kigel lha tai. Sister akikhai lih nu te in a chun ahung masa uvin ahi. Fenris chun Sister athinu chu mun dap khat na in uva ana lupsah ahin. Hinlah amoloi ahung chun along chu ana touvin ahi. Chuphat chun Frenzy chu akichan atimul ahung kithou liuve. Chuin Father pa in athinu long chu avelele in ahile, akhut na chun chabi tobang khat ana kichoi in ahi. Chuin Father pa chun alahpeh in ahi. Akihoulim pet tah chun insunga konin o ahung ging lenglung in chuin amaho jong angai uvin akicha lheh uve. Ajingin amaho thum chun nun athinu a ding chun ko alai uvin avuidoh go tauvin ahi. Avui chai u chun Father pan aseiyin, hiche athinu hi mo thi ponte, ajeh neh a thi ding ahi. Chuti chun jing le thina mun in lang chu gavet diu ahi tin asei tan ahi. Hiti chun akikhai lihna mun chu ahin jon tauvin ahile, kot mai a chun akikhai lih nu tobang chu ana um kit in ahi. Chuin Father pa lungdong lheh in thisan ho chu aga check in ahile, athisan jong chu ana thah lih lih nalai in ahi. Chuin amaho jong insung ahung lut tauvin, hiti chun insung ahung lut pet u chun aga velele uvin ahile, amalanga chun ponvom a kichun nun tobang khat ana um kit in, ana ding kit e. Chuin thilha nu chun choloi thum koma chun aseiyin, ipi khoh tah a nahung u ham, athinu ma nahung u ham, gangchel in nung cheuvin, hilai nangho umna thei ahipoi atin ahile, Father pa chun kicha lou beh in, keiho hi che jongle Rome a pat a ahin sol thotho diu, athah beh a Father ho hung thotho ding ahi, atipeh tan ahi. Father Burke in gollhangpa koma chun, nangni nache thei ahitai, keini hi tujan lai a kahung gih lhon ding atin ahile, gollhangpa jong chu ache tan ahi. Hiti chun gollhangpa jong chu in lang ache tan ahile, lampi a chun hiche thilha nu chun ana lamtin in ahi. Thilha nu chu aven ahile, lam ahung nai cheh cheh in ahin attack tan ahi. Chuphat chun ama jong akicha val behseh in akitomdoh in, in lang ajon in jam kit in ajam tai. Chuni lah chun Father Burke le Sister Irene in jong ana nekhom lhon in ahile, Sister Irene in asei tai. Father pu, kamang a Mother Mary lim tobang a kamu mu jenge, kalunggel a ama chun eikithopi nom lhon dan in aume, atin ahi. Chuin Father Burke in jong Sister Irene koma chun masanga athilto, thilha chungchanga athilto khat aseipeh tan ahi. Father Burke in aseina, ken jong khatvei hiti chun gollhang chapang thilha vop khat kakihoupi in, hiti chun Bible kasim den in, ipi ipi kalo a thilha kanodoh got na in, pasalpa chu alal val behseh in hiche gollhang chapangpa chu athi tai, tin asei in ahi. Hiche chu kageldoh seh le kalung anopmo in kalung hi athi thei poi, tin aseiyin ahi. Jan a imut u chun Father Buck in thil gin khat ajan, torch light akichoi in agahol lele in ahile koima amu pon ahi. Chuin ama jong polanga agapotdoh in ahile, polanga chun thilha khat amu tan ahi. Chupa chu amasa a thilhan avop a thipa chu ahi. Hiche thilha chapangpa kamsunga chun gu lentah khat in ahung doh in, hiche Father pa chu ahin attack tan ahi. Father pa jong akichan akinung khin khin a le, anung langa chun coffin khat aum in, la chun lenglut chet in akikhah chet tai. Alangkhat langa Sister Irene jong hui gin chun ahin thoukhang in, chuin ama jong ahung thouvin, latin khat ahin kichoi in, pasal pa, a Father pa chu ahung hol in ahile amu tapon ahi. Hichun ama jong room khat ahung lut tan, room sunga chun alaitah a cross lettah khat aum in, aning a chun candle tamtah akivah in ahi. Chuin anung langa chun nun thilha tamtah chu ana um tan ahi. Chuphat chun numeinu jong akicha val in polanga ahung lheidoh in ahile, polanga chun a Father pa ogin chu ahin ja tai. Hitia Father pa chun bell asuh ging a aumna kihetna dinga abol ahi. Hichun numeinun angai in ahile, hoilai pen ham ahi chu ahe tan ahi. Hitia lo ging pettah chun Father pa chu leinoi langa chun thilha khat in amai ho ahin man in athat got tan ahi. Hitia athat got pettah chun numeinu in coffin chu ahin jep hong in ahile, anahna in asuhcha lhon e. Ajing in Father Buck le Sister Irene chun thilha umna mun insung lang chu galut ding ati lhon tan ahi. Alut ding kon lhon in Father Buck in thilhanu khut koma lahdoh chabi chu Sister Irene chu apetai. Hiti chun Father Buck chu polanga aum den in Sister Irene chu asung langa agalut got kit tan ahi. Hiti chun Sister Irene jong achang in insunga chun ahung lut got tan ahi. Insung ahung lutna le nun khat ponvom a kivon khat in taona ana mang e. Hitia chun kihoupi dinga aga tohkhah got laitah chun anung langa nun khat mama in ahin kham in, tong suboi hih in, taona mang chu mansah in atin ahi. Nun nu chun aseina a, hiche in a hi niseh le mi khat khat na hi nun sese hi taona mang dinga kakilhah jiu ahi, atin ahi. Alangkhat langa Frenzy in jong bar khat a ju adon in ahi. Aju don pet chun bar neipa chun Father pa le Sister nu chena chu nungah chapang khat kithatna ama lhang chu lang jing ahi. Ama lha chun mi jouse atha ahi, atin ahile, Frenzy in chutile Father pa le Sister Irene hinkho chu a danger e ti ahet phat chun athal ahin kimat in amani huhdoh ding chun ahung lhai jel tan ahi. Alangkhat langa Father Buck in jong thilha ho Lucifer ho chungchang chu asim in hiti chun akisaboi lheh in ahi. Alangkhat kit na chun Sister Irene le nun nu jong chu akihoulim kit lhon in nun nu chun hilai in a lang thilhanu hi direct a hell a pat, damun a pat hung ahi jeh chun atahsa natoh theina dinga mihem tahsa khat ngai ahi, chea chu khatnu chu akithasah a, sacrifice akiphaldoh sah ahi, ati tan ahi. Chupet tah chun nun khat mama in aning langkhat a ahin kihoupi kit in hitin asei tai. Hiche in a lang thilha hi thil hatah ahi jeh chun imacha in ajou thei poi, hinlah thil khat in ajou thei e, hiche chu insunga um thisan khat ham khat aum in, hiche chu Jesu thisan ahi, hiche bou cheh chun ama hi atha jou ahi, ati tan ahi. Chuni jan Sister Irene a imut chun amang ahung se in thilhanu chu amun ahi. Chun ama jong akicha val in ahung peng in ahile ahung khangdoh tai. Chuin ama jong akithoudoh in candle akivah in lampi khat chu ajui kit tan ahi. Lampi lhungkei chun cross akitah in achaina chun kot khat aum in kot na chun Pathen thilbol theina hichan in akichai tai tin akisun in ahi. Chuin a candle ahung mit in thilha khat in ahin bulhu tan ahi. Chupet tah chun numei khat in anung langa pat in akam ahin sim in ahin kaidoh e. Amanu chu ijou a nun akihoupi nu chu ahi. Chuin ama jong room sunga chun ahung lut kit tan ahile, room sunga chun numei khat in taona ana mang in aning a chun thilong khat aum in ahi. Chuin ama jong thilong chu koi bep ham tin aga hong tan ahile, akikhailih nu thilong chu ana hin ahi. Chupet tah chun Father Buck jong ahung in ahile, ahung pet tah chun hiche gollhang athipa chun ahin attack kit tan ahi. Hiti chun ama jong akitomdoh in inchung langa ajam tan ahi. Chupet tah chun nun tamtah hi in a pat chun ahung doh uvin atao dingin ahung lhai tauvin ahi. Chuin nun lah a numei khat chun Sister Irene koma chun, nang jong hiche thilha hi nodoh ding nadei a le taovin, hiche thilha nodoh thei chu Mother Mary le Jesu thisan bou ahi, tin asei tan ahi. Chuin numeinu jong akigel in hiti chun atao tan ahi. Numeinu hitia atao jing laitah chun thilhanu chun Father pa chu a attack in, Chujouva chun thilhanu chu ahung kit in, numei Sister Irene ataonu chu ahung attack kit tan ahi. Hinlah Sister Irene chun atao angachom poi. Chuchun thilhanu chun anung langa atuntun a chun star lim khat in ajih in adalha tan ahi. Chupettah chun Father Buck le gollhangpa chu ahung lhung lhon tan ahi. Chuin amaho jong aga ve uvin ahile, ninglang khat chu thilong khat amu kit tauvin ahi. Koi long ham tin aphong kit uvin ahile, athinu thilhanu lha chu ahi kit tai. Athinu thilhanu long chunga chun cross lettah khat aumin, chuin Sister Irene in aladoh in ave uvin ahile, chupettah chun athinu chu ahung thoudoh in Father Buck chu ahin attack tan ahi. Chuin Father Buck in cross athum in gangchel in ahal in ahile, thilha ho chu apotdoh tai. Chuin Frenchie in lai hin um sot val tauve, potdoh taute, ithi gam diu ahi atin ahile, Sister Irene le Father Buck chu anom pon ahi. Chuin Sister Irene in aseiyin, hilai a um thilhanu hi inomang hih uva le langlang jing ding hitia hi ban eicha mi atha tha jeng ding ahi. Chua chu inomang angai uve. I-u a nun kakimupi nun asei dungjui chun hiche thilhanu hi insunga um Jesu thisan khat kikoi chu iholdoh uva le ama chu isuhmang thei u ahi tin Jesu thisan hol ding chun ahung got tauvin ahi. Chuin Sister Irene in asei kit in, hiche thilhanu hi kanodoh theina dingin kei jong ordain kakibol ngai e, tuhin nun kahi naipon, hijeh chun kabol thei naipoi tin ahile, Father pa in hiche Sister Irene chu nun ahina dingin dan jouse asim den in, hitichun nun in ordain abol tan ahi. Hiche jou chun amaho jong Jesu thisan hol din ahung tauvin ahile, lampi aholmo tauvin ahi. Hinlah lampi khat a chun statue khat akitopi uvin, hiche chu Mother Mary statue ahi. Statue chun akhut amalang akoi in, hiche akona lang chu ave uvin ahile kotphung khat aumin ahi. Chuin Father Buck in Sister Irene koma chun, namanga Mother Mary in kakithopi nom e ti chu che hinte tin kot chu ajon tauvin ahi. Hitichun kot chu ahong tauvin ahile, kot sunga chun glass bom a kichun khat, thisan khat amu uvin, chuchu ahin kichoi tauvin ahi. Hiche thisan chu Jesu thisan ahi. Chule thilhanu deldohna dinga chu hiche bouseh chu hithei ahi. Hiche thisan chu ahin kichoi uvin, thilhanu kom lang chu ahin jon tauvin ahi. Thilhanu chu amuna diuvin khat khat in hitichun ahung kihom khen tauve. Hitichun khat khat in ahung kihom khen uvin, meisi khat khat ahin kichoi uvin, ahung toi phei tauvin ahile, numeinu nung langa chun nun thilhanu chu ana ding kit tan ahi. Hiche thilhanu chun numeinu chu ahin attack in ahile, ama jong kicha behseh in ahung jam tai. Ama jong kicha tah in candle khat ahin kichoi in room sung alut in, adinna chu aven ahile, thilha ho umna mun ahitan ahi. Chuin nun dimset amalanga ading kit in hitichun numeinu chu tha ding ahin got tauvin ahi. Ajam got le kot jouse chu ban neichan ahung kikhah tai. Apen gin chu pasal pan ajan aga huhdoh gon ahile kot khatcha akihong tapoi. Alangkhat a Father Buck jong amasanga nun dimset ana um in, chuin ama jong meisi aladoh in cross lim in mei chu ahal tan ahi. Frenchie in kot chu ahin chon hong in ahile ahung kile lha tai. Chuin aven ahile nun dimset in ana um in, amaho chun lampi a-on uvin, alaitah chun numeinu chu ana ding tan ahi. Numeinu sunga chu thilha lut ahitai. Chuin pasal pa jong aga lut in, aga nailut in ahile thilhanu chu asunga ahung ham in, hitichun pasal pa chu ahin vo tan ahi. Sister Irene sunga lut thilhanu chun Frenchie athah got laitah chun abag a cross chu aladoh in achalpang a abeh le thilhanu chu apotdoh in Sister Irene in jong kho ahin hetan ahi. Chuin thilhanu chu ahung dingdoh kit in Frenchie chu alol ahin meh in tha ding ago kit tan ahi. Chupettah chun numeinu chu ahung lhai in thilhanu chu abon in ahile twikul khut a achop lutpi tan ahi. Alangkhat langa Father Buck jong thilha vop lhagao chun aboh akidelpi kit in gul chun hitichun athat gon ahi. Sister Irene jong hitichun twi lah ahung potdoh tan, cross thisan chu hoilai um tam tin ahol in ahile, akom chekhat na chun ana um tan ahi. Chupettah chun thilhanu jong ahung potdoh in, hitichun Sister Irene toh chun hiche thisan chu akichu lhon tai. Hitichun Sister Irene chu thilhanu chun twi lah chun aphumlut jin, thilpoh chu akichupi tan ahi. Hitia abol phat chun numeinu jong ajou tapon, thilhanu chun athilpoh chu alahdohpi tai. Thilhanu chun hiche glass bottle sunga thisan chu aven ahile aum tapon ahi. Adan chu numeinu chun hiche thisan chu akama ana mom ahitai. Chuphat chun thilhanu jong alunghang val behseh in numeinu chu tha ding atin alol meh dinga ahung lensuh le, numeinun thisan chu ahin sem den in ahile, hiche thisan chu numei thilhanu chu athat in twi jong chu thisan asuh tan ahi. Hichun thilhanu chu leinoi langa alengsuh in, hitichun akihen den tan ahi. Ajingin insunga thinu long chu avui tauvin, tichun thilha natoh jong chu abei tan ahi. Chun numeinun, "He Orit, tun vang thil ho abei mong mong tai," atin ahile, Fenris in jong, "Hinge nao Rin, abei mong mong tai, in tuin in jong chu in a nakile diu tai," tin angong aga jut in ahile, anena chun cross lim khat aumin. Hitichun thilhanu chu abana lang dingin aum kit tai. Thusim jong hitichun kichai tai.